Selamat siang teman-teman. Perkenalkan, saya Irma Suryani Malau dengan NPM 2012019. Hari ini saya akan membahas tentang menjaga lingkungan. Berbicara tentang lingkungan hidup. Lingkungan hidup merupakan salah satu yang ada di sekitar kita dan sebagai tempat tinggal makhluk hidup. Melestarikan lingkungan hidup adalah tanggung jawab kita semua. Oleh karena itu, setiap manusia wajib melestarikan lingkungan hidup. Kebersihan lingkungan merupakan suatu yang harus kita jaga. Seperti kata pepatah, kebersihan merupakan sebagian dari iman. Oleh karena itu, untuk tercapainya lingkungan yang bersih dan nyaman, maka dari itu diperlukan langkah 2M, yaitu merawat lingkungan serta melestarikan lingkungan. Yang pertama adalah merawat lingkungan. Merawat lingkungan adalah suatu hal yang wajib dilakukan oleh setiap makhluk hidup. Untuk itu, apa saja sih cara untuk merawat lingkungan itu? Cara yang pertama adalah tidak membuang sampah sembarangan. Membuang sampah sembarangan dapat menyebabkan berbagai hal seperti banjir, tanah longsor, dan lain-lain. Dan cara yang kedua adalah tidak membakar sampah. Membakar sampah dapat menyebabkan kerusakan pada lapisan ozon. Untuk itu, kita harus menjaganya agar bumi tetap stabil. Dan yang ketiga adalah dapat menghemat energi. Menggunakan produk-produk rumahan dapat menghemat energi. Untuk itu, diharapkan untuk dapat menghemat energi dengan menggunakan produk-produk rumah. 2. Melestarikan lingkungan. Kelestarian lingkungan adalah suatu yang harus kita jaga untuk tetap seimbang dan agar tetap keberlangsungan hidup kita. Apa sih cara untuk melestarikan lingkungan itu? Yang pertama, menanam pohon. Menanam pohon dapat mengembalikan lingkungan yang tadinya gundul menjadi ada. Yang kedua, menggunakan produk daur ulang. Menggunakan produk daur ulang dapat menghemat energi kita dengan menggunakan 4R, yaitu reduce, reuse, recycle, dan replace. Dan yang ketiga, tidak melakukan perburuan liar. Melakukan perburuan liar dapat mengeksplorasi habitat yang ada di sekitar kita. Untuk itu, diharapkan untuk tidak mengeksplor habitat yang ada. Talk about the environment. The environment is one that is around us and has to live for living things. Preserving the environment is the responsibility of all of us. Therefore, every human being is obliged to preserve the environment. Environmental cleanliness is something that must be maintained. As the saying goes, cleanliness is part of faith. Therefore, to achieve a clean and comfortable environment, it's necessary to take 2M steps, namely, care for the environment and preserve the environment. First, caring for the environment. Caring for the environment is something that must be done by every living thing. For that, what are the ways to care for the environment? The first way are, don't litter. Litter can cause various things such as flood, landslide, and others. And the second, don't burn trash. Burning trash can cause damage to the ozone layer. For that, we must keep it in order to keep the earth stable. 3. And the last, can save energy. Using a home product can save a lot of energy. For that, it's expected to be able to save energy by using home product. 2. Preserving the environment. Environmental sustainability is something that we must maintain in order to stay balanced and in order to maintain survival. What are the ways to preserve the environment? First, plant tree. Planting tree can restore a previously deforested environment into existence. Second, use recycled product. Using recycled product can save our energy by doing the 4R,
namely reduce, reuse, recycle, and replace. And the last, don't do poaching. Carrying out illegal hunting can explore the habitat that exists around us. For that, it's expected not to explore existing habitat. The environment, as one of God's creatures, must be preserved. Environmental sustainability is related to the welfare of a nation. Therefore, humans must be takers of environment as well as possible. Efforts that must be taken in preserving the environment are, among others, protecting and preserving the environment, protecting animals, planting trees, making good use of air and water, and most importantly, how to maintain the balance of nature and its habitat. For that, I invite all of us friends to protect our environment by throwing trash in its place, planting trees around our environment, saving water, and doing recycling. I think that's all. Thank you and good day.